Mabli, mae'n gyfnod prysur i chi, mae'n gyfnod pwysig i chi yn amlwg gyda'r ymgyrch Lasys Enfys, yr Sut mae pethau'n mynd hyd yn hyn? Ie, maen nhw'n mynd yn wych. Mae gennym ni gefnogaeth gan Undeb Rygbi Cymru, Cymdeithas Bêl-droed Cymru a Premier League. Maen nhw gyd yn cefnogi gyda rai o'r noddwyr lefel uchel. Ond mae hefyd gennym ni bobl ar lawr gwlad ar draws Cymru i gyd yn cymryd rhan ac yn lasio i fyny penwythnos yma. Dwi'n meddwl bod e'n hynod bwysig. Mae'n rhoi canolbwynt i'r ymgyrch a mae'n dweud wrth bobl fel os chi eisiau bod yn rhan, os chi eisiau gwneud fel cam mawr gweledol i ddangos bod chi eisiau croesawu pawb mewn i'w chwaraeon. Mae fe'n rhoi rhywbeth gall unrhyw un wneud fel cefnogwr neu chwaraewr. Ymysg cefnogwyr yng Nghymru, oedd 50% wedi clywed iaith neu camdriniaeth homophobaidd mewn chwaraeon, a'r rhan fwyaf o hynny yn nghyd-destun pêl-droed. Ond hefyd, oedd yr ymchwil yna'n dangos bod 7 ym mhob 10 yn cefnogi wneud mwy daclo homophobia ac i groesawu pobl lesbiaidd hoyw deurywiol a thraws mewn i'w chwaraeon. Mae modelau rôl yn hynod o bwysig, dwi'n meddwl yn enwedig ar gyfer pobl ifanc, bod chi'n gallu gweld rhywun fel chi yn chwarae ar top eu gêm nhw, rhywun fel Jess Fishlock neu Nigel Owens. Mae hwnna'n rhoi rhywbeth i bobl bod e ddim yn gorfod stopio ti, pwy bynnag wyt ti'n gallu cymryd rhan a ti'n gallu bod ymysg y gorau yn y byd hefyd. Ond be dyn ni'n dweud yw nid jyst pobl proffil uchel yw modelau rôl ni, mae fel athrawon ar gorff, pobl yn eich tîmau lleol chi, mae pawb yn gallu bod yn model rôl. Mae pawb yn gallu bod yn cyngreiriad hefyd, fel os nad wyt ti'n lesbiaidd hoyw deurywiol neu draws, ond yn eisiau cefnogi, ti'n gallu bod yn rhan ohono fe hefyd. A jyst o ran yr Lasys, yr Lasys, mae rhywbeth bach mor syml, ond i chi'n gweld ar ôl cyfnod fel hyn, i chi'n gweld bod e wedi cael ymateb positif? Dwi'n meddwl bod wneud rhywbeth mor weledol ydy ma fe'n syml, ti jyst yn gwisgo'r lasys, ond mae hwnna'n rhoi signal clir bod ti o blaid neu'r chwaraeon yn gêm i bawb. A dyn ni wedi gweld gyda'r clybiau sydd wedi cymryd rhan bod nhw yn cael mwy o bobl yn dod atyn nhw yn dweud bod nhw wir yn gwerthfawrogi'r cam yna maen nhw wedi cymryd.